Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра иамоу абџьари арратә техникеи даҭааны игәеиҭеит. Хәаԥ иаадыртит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаларшәара иазку ҿыц еиҭашьақәыргылаз абаҟа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа атәылахьчара аминистрра иамоу абџьари арратә техникеи даҭааны игәеиҭеит. Аруаа ицәырыргеит абџьарқәа аҿырԥштәқәа, иҿыцу аибашьыгақәеи иҷыдоу атехникеи назлоу. Ажәабжь ацылҵоит Наала Чхинџьириаԥҳа. Аԥсны арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идырбеит абџьарқәа рыхкқәа рҿырԥштәқәа, иҷыдоу атехника дазхьаԥшит, абронетанктәи артиллериатәи рыҵәахырҭатә база игәеиҭеит. Ахәаԥшра убасгьы иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, Аԥсны атәылахьчара министр Владимир Ануа, агәабзиарахьчара министр Едуард Быҭәба. Здесь также машины материально-технического обеспечения по автомобильной службе, там машина по ракетно-артиллерийскому вооружению и вот по технике. Также машины укомплектованы всем необходимым. Эти машины выпуска 60-х годов, мы их недавно привели в такое состояние, все исправные, покрашенные и боеготовые. Также вот недавно мы отремонтировали КрАЗ, привели его в порядок, ждём сейчас манипулятор, со дня на день должен поступить, устанавливаем на эту машину, и она будет обслуживать оборонительные рубежи. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа изеиҭаҳәан, зынӡа заҟа арратә техника ыҟоу, авертолиотқәа рыԥырра шеиҿкаау дахәаԥшит. Анаҩс аруаҩ имаҭәа ахы инаркны аҵыхәанӡа ишеибыҭоу изеиҭаҳәан. Аруаҩ хымԥада ицзароуп ихәшәҭрагьы, уигьы иҭоу раԥхьатәи ацхыраара лас иатәу ахәшәқәа шракәу идырбеит Аԥсны Ахада. Убасгьы Аслан Бжьаниа ҳаамҭа иақәшәо абласаркьатә камера имӷаҵаны абеспилотник аусушьа шеиҿкаау блала ибеит. Уи адагьы агәаҭара иахыжьын арратә техника, урҭ рхархәараҿы иаанашьҭуа алҵшәа атәы иахәаԥшит. Уи аҿаԥхьа иқәнаргыло адҵа анагӡара иазыхиоу иазыхиамеи гәарҭеит. Арратә иҷыдоу атехника агәаҭара аан алкаақәа инарықәыршәаны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны арбџьар мчқәа реибашьратә потенциал аизырҳара иадҳәаланы жәпакы адҵақәа риҭеит атәылахьчара аминистрра рхаҭарнакцәа. Наала Чхинџьириаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Нарсоу Ҵелкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гала араион аҿы амца ду ахьцәырҵыз аҭыԥқәа дырцәахьеит. Иаанхаз амцарцәаҩцәеи ауааԥсыреи еидгыланы арцәара иаҿуп. Иахьала еиҳа имаҷуп абылрақәа. Абри атәы еиҭеиҳәеит Гала араион ахада Константин Плиа Спутник иаиҭаз аинформациаҿы. Араион ахада ишазгәеиҭаз ала, ацитрус шәырқәа рацәаны амца иалаблит иара убас абна ацәаҳәақәа ҩба. Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 31 шықәса ахыҵра амш инақәыршәан, Хәаԥ иаадыртит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаларшәара иазку ҿыц еиҭашьақәыргылаз абаҟа. Уи иануп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵази Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахази рыхьӡқәа. Абаҟа аартра иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, атәылахьчара аминистрра, ауаажәларра, араион анапхгара, аветеранцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаразы Хәаԥ арҵеицәа абџьар шьҭырхит. Дара еибашьуан еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рҿы. Иҟан Гәымсҭатәи афронт аҿы иалахәын адесант, иахьыҟазаалакгьы фырхаҵарыла рхы аадырԥшуан. Аибашьраҿы иҭахеит 17-ҩык Хәаԥ арҵеицәа. Хәаԥ ақыҭаҿы еиҭашьақәыргылаз абаҟаҿы ианылеит ҩеибашьрак еидызҳәало аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡқәа. Абаҟа аартра иазкыз амитинг иалагаанӡа уи амҵан ишьҭаҵан ашәҭшьыҵәрақәа. Хәаԥ ақыҭа ахада Анри Амқәаб иҳәоит Хәаԥ арҵеицәа рыхьӡ кашәара шақәымло. Ари абаҟа ҳаиааира иасимволуп. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭазы аӡәик еиԥш зегьы ҳаидгылан аиааира аагара ҳалҳаршеит, иҳәеит иара. Ари ҳаналагоз абри абаҟа, ари иара символ аҭоурых амоуп. Абри апроект автор Александр Золотинский-иԥа раԥхьа абри инаҳирбоз, абри шьаҿа-шьаҿа Гагра ахақәиҭтәра инаркны, ианвартәи, марттәи ажәыларақәа, Шроматәи аоперациа, Аҟәа агара, абри зегьы-зегьы ԥыхьа ихагылоу ари аиааира исимволу абри аҩыза апроект ҳәа абас иԥхьаӡоуп. Ари аибашьра еибашьроуп, аҷкәынцәа зыхьӡи зыжәлеи абрахь тәанбанла иану, рхы зқәырҵаз Аԥсны аԥхьаҟа абзиарақәа, аԥсҭазаара бзиақәа аиуратәы иҟоуп, егьыҟалоит, иҵегьы абзиарақәа жәбо Анцәа иҳәаат. Абаҟа аартра иалахәыз иазгәарҭон аԥсуа жәлар имариамыз, амҩа ишанысыз, иахьа зхы иақәиҭу, ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы ҳанхарц азы зыԥсқәа ахҭынҵо шырацәаҩу. Ҳара иаҳуалу урҭ рыхьӡ акамыршәроуп, рҳәон дара. Абаҟақәа аҭоурых иазынхааит, уаҳа абарҭ зхы зқәырҵаз аҩыза ҳажәлар рҿы Анцәа иҟаимҵааит. Абарҭ зааӡаз, изхылҵыз анацәа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьа ҳхырхәоит, ақәра ду, агәабзиара ацны ҳазшаз Анцәа иҟаиҵааит. Сажәа хыркәшо исҳәарц исҭаху убри ауп, иахьа абри абаҟаҟны аџьабаа зызбаз, иашаҵәҟьаны, Аԥсны аиҳабыра, ҳамҩеи, ҳбаҟеи, ҳазқәеи, абриаҟара хылаԥшра ҟазҵаз ҳашколқәеи, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абра еилагылоу ҳраион зегьы ахьӡала. Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла 1992 шықәса, 93 шықәса рзыҳәан аибашьра ҳа ҳзыҳәан еибашьра дуун иҟалоит убраҵәҟьагьы. Аибашьцәа рхылҵшәа аԥсуара ахы ахыҵнахуаз ақыҭа аҟынтәи ирацәахоит аџьабаа збо агәымшәара рымҩанылара. Убрагьы џьабаа хымԥада Хәаԥаа рҵеицәа иџьбарангьы ирбоит, аҭахарагьы ҟалоит, ахәрагь ҟалоит. Аха абри зегь рыхганы, анаҩсгьы ақәҿаҩа қыҭақәа ҳәа икамыжькәа рқыҭа, рыҩнқәа, рҳабла иахьа ицо аԥсҭазаара бзиа иалагылан ишаауала ԥшӡала Анцәа иҟаиҵааит. Иаҳзаацәаз абзиара шәымазаап. Сара даара сгәы иалан абарҭ 49-и 45-и иҭахаз хәыҷӡак, хшыҩҵак, хәыҷы-хәыҷык ирцәыхаран. Рыхьӡала агьҳаҳәомызт, рыхьӡала агьаҳбомызт, ателевизор акәзар агьуанаҳәаӡом. Иахьа иҭахаз рыԥсаҭа сакәыхшоуп. Урҭ ателевизор аҿы иҳабоит, урҭ ирцәажәоит, ирацәажәо ишаҳауеит, арҭ ртәыкгьы ҳаҳаӡом. Аха Хәаԥтәи арҵаҩцәа ргәыԥ иалыршаны, убригьы сҳәар сҭахуп, абарҭ аибашьра 49-и 45-и иҭахаз убас иҭҵааны, аибашьратә иааны Хәаԥ аус зуаз убарҭ ирызкны ашәҟәы аҭыжьра иазхиоуп. Хәаԥ абаҟа аиҭашьақәыргылара алыршахеит атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны. Аԥсуа жәлар рзы иԥшьоу амш аиааира аламҭалазы ҩеибашьрак иагәылсыз Хәаԥаа рҵеицәа рыхьӡқәа знылаз абаҟа аартра ахьалыршахаз хҭыс дууп. Уажәшьҭарнахыс ақыҭа агәаны аҭыԥ ԥшӡаҿы игылоуп аиааиреи агәырҩеи афырхаҵареи иасимволу абаҟа. Иара убасгьы иҳәатәуп Хәаԥ ақыҭаҿы атәыла анапхгара рыцхыраарала ишыргылаз ашьапылампыл асырҭатә ҭыԥ маҷ. Иахьа араҟа инхо аҿар ирымоуп алшара ашьапылампыл аганахьала рхы аарԥшра. Издыруада, урҭ рыбжьара дҟаларгьы, аԥхьаҟа еицырдырраны иҟоу шьапылампыл асҩыкгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа амҩадуқәа рҿы иашьны иҟаз амашьынарныҟәцаҩцәа 15-ҩык ааныркылеит. Ҩыџьа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкыланы иҟан, 12-ҩык арыжәтә џьбара, аӡәы амедицинатә гәаҭара мап ацәикит. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра излаанацҳауа ала, цәыббрамза 30 рзы Афон ҿыц Анаҟәаԥиатәи ашьха иаҿахаз ҩыџьа атуристцәа еиқәдырхеит. Дара Анаҟәаԥиаҟа ихаларц рҭахын Анхәа ақыҭа аганахьала. Аха абардра илахеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа ацхыраара рыҭан ашьхарахь ихаргалеит. Аԥсни Урыстәылеи рҟынтәи ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи жьҭаарамза 1 инаркны рҽаладырхәыр рылшоит жәларбжьаратәи аицлабра аԥсуеи аурыси рбызшәа рдырразы. Аҟәа, Афон, Очамчыра, Пицунда, Гәдоуҭа имҩаԥгахоит афбатәи 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рзы аҟазаратә классқәа. Урыстәыла апроект мҩаԥгахоит Ставропольтәи атәылаҿацә ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рзы. Аицлабрахь ирыдыркылоит аԥсуеи аурыси алингвистикатә культура, ҿырҳәалатәи жәлар рырҿиамҭақәа рзы апроектқәа уҳәа. Апроект хынтәуп, имҩаԥыргоижьҭеи Аԥсны аҵара аминистрреи Аԥсуа ҭҵааратә институти Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университети русеицура ҳәаақәа ирҭагӡаны. Сынтәа аноминациақәа руак Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра иазкуп. Хәымз рыҩныҵҟа Урыстәылантәи Аԥсны ақалақьқәа рахь иакәу абилеҭ ала аныҟәарақәа ирылахәын 5000-ҩык апассаџьырцәа. Иакәу абилеҭ аархәоит Адлертәи аихамҩеи Шәачатәи аҳаирбаӷәазеи ркассақәа рҿы. Атуристцәа ақалақьқәа Гагра, Пицунда, Гәдоуҭа, Афон Ҿыц, Аҟәа ирҭаауеит. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла атранспорт аминистрра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи амш аԥхареи. Шәааи, еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар анырра анаҭалоит мрагыларантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш аҽаԥсахуеит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит. Ҿырԥшылатәи ҳауацәакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 80% рҟынӡа. Амш иалагӡан аҳауа ԥхара ҳаракхоит 26 градус рҟынӡа. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 25 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш бзиахоит. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, Очамчыра ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 15 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҩс амш бзиахоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Риҵа иахьаҵанакуа аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, ҽынла 15 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы ҽынла 16 градус ыҟоуп, уахынла 20 градус рҟынӡа. Араҟа аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, метрак рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥшаласра араҟа иманшәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын азы аҟәандара акәзар, 25 градус ыҟоуп, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Уаҵәы амхылдыз фырҭын иамшуп, убри азы згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥшла, шәшьақәыӷәӷәара гәашәҭала лассы-лассы. Абри ауп иахьазы, шәманшәалаз, абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.